Hai Verono naik tongkok rokok ma YouTube channel. Hari hengke koroksa Horizon Jack pot bah janai bo koroksa Nigeria ni bo সমুদ্র bo 3 din সমুদ্র teuini bising tolao bo bahke keleginai bo oxygen korei tai bini hamar hanani kono sujog korei tai সমুদ্র ni tolao bahke bo 3 din basinai bo phaimangka boijotono holayo je bono kuno jara jomra jarok nukliya dangma klaikya tai bono kuno bothari miyang mata klaikya nake bini baigo belaja toroi ja bo 3 din সমুদ্র o tongai tei bisingo tongai bo kathang sopai ma ka hnai belai keno borok sangkani ni bangkha tai bo সমুদ্র ni je kathang basi phaimani सबसे फास्ट bini kokta mosa abo bo sung seri salai na sung jotono saimano পৃথিবী ungka je 75% je tui tongo ni sajago ha hangka belai kom tai orani bisingo 100% tui bisingo tai 80% tui je sinio boygeni rongthung jara diverse thung je kono bororok tai 80% jor tui bisingo tamo ya tai kebu saimia ni go ta pointo sajago tai asake thugo সমুদ্র tai 80% jorti kono saimia matro 20% jorti simsire kisa sini bororok saimano hnibo sajago tui bising go hangkangke tai jahaz koto rok je dubi ui keloi thango goli ui thango tai plane no accident ngai nai bororok kabamano tuyo dubi ui nai ba plane no crash ngai nai সমুদ্র rogo akini tola keloi thangbayo tai goli bo thangbayo tai Titanic no hangka to tolao mangkha thik no hapini khosai malia tamni bangke belai no kutuko klai jakmani bagai aba hake sini hajar bororok সমুদ্র tolao kelognai rok belai no bangkha hnibo sajago haidi oma haino omono tilenyo khoroksa je Nigeria ni Horizon project ba hnai khoroksa bumo tongo bongkha khoroksa tax je rungo bo phut chongnai tai a borongni rungo ongkha borni je jahaso ongkha 12 jona group khlai tongo Nigeria ni Horizon project ba hangke o mamui songnai tai borni jahaso ongkha 12 jona group tongo tai boroni samung tam hangke koto jahas rok je a tei komo phaine pathro ksa phaiya haike podre pod je kuno problem hangke boro jahas koto no help phaine basiri rohonani abongka o Horizon project basoni samu tai oma haidin chalchake boroni bagai belai khena din haimia hanjak sinai tai oba hai sokpaikya je adin hangke boroni belai khena dosa kotorma mani nangkha tai kaisa jahas belai kotoma kheno tai a jahas ongkha thok belai kheno overload khe tubujak te phaite hangkana jahas kasai re phani nangka kasai re phaika hangke no borok no a jahas no basirnani bagai help sanhonani nangka teo Horizon project ba hangke borok a jahas no rescue khainani bagai basirine ti kotor khlai phiogi rohnani bagai borok thanglani nangkha tamni bagai hangke bongni samungse abo jahas kotor kasa phani rongo borok help khainai phiogi rohnani bagai tai borok thangka matrono a jahas kotoma bake je sikol khawinai borni jahas bake belai kheno phanlai sotonani nangkha tai a phanai sotonmani kise misa sotonmabai phaya tamni bai hingke overload unga tai belai kheno je phanai ni sotonmani bai asike phanai sotonka tai a sikol sorni sikol drup ka soi thanani nangka tai drup ka soi thangmani bagai borna jahas a phanno narakmai ni bagai borni jahas hailangono uri thanani nangka tai kajarti bagni ke philja geinai borni jahas keloi thanani nangka tai truk keluruk tebo borni je problem nujarde a jahas je kelma jaga engka mot 12 jona tongo tei thumani engka 30 meter 100 foot uthokni sajago tai asuk 100 foot tolao je tiyo keloi thangmani oro Horizon project ba bo bahaya kathang thakya obono tabok salani digi teo Horizon project ba
bo ungkha gloi thangka hangkano kenke palamala liya tola gloi thangkano jani poti jang baikha bo badung bo thangai podre podungkha omo kudin problem samani ba tai phari takokte bo hukjong nora ani video nayo noro subscribe te bell icon khani bell icon kom tai 30% jortise subscribe khaijago tai nornang koijawo yani video na kenaite subscribe bell icon khanyar bagai ta pongjadi karon norobo naimana tei tai ani video bo jete encouraging ngai hebona khna jok samnani mana tei borok 30 meter 100 foot tola klai thangkang kano horizon je kunu pala malia je gloi thangkang kano tai mokol bo nugriya andra gundrang thangmang bai boyang yang mihmi tep tep khana nemani kasia phak mangkha te kasia phak mama jaga o tui habai malia tai a jaga oxygen busuk tongkang ka kuna sigon sani bagai aro matro 60 gontani oxygen sasung tongani bagai himisi tai a jaga phagono bo wan chhui tongnani nangkha jo o jaga no ani kisisa basinani সময় tongo hnene bo wansongnani nangka hapino bo wansogoi naka botai kathang basi liya hnengai joto tuku kathang tongsa jortoi to ma tongnai botai podre porno babi tongnani nangka tai aroni bo yogi phanyani kalai khangke je 8 tala building je sumasuk asuk kuthugo o je room o horizon bo klugoi tongnani nangka tai yogi phanyani khangke belakhen o bonna tai oba hake bo tongte keno dujin ngi thangka ta harno oxygen bo druk kominani nagraka tai dujin ngi thamani poreng keno rescue team rok phailai kuthi khosanani heke problem no tamungkha asuli sono nani bagai bo phalika eo horizon abon sa sikang botamo botna gotikang ke ajaga koto arok thuk thata khaipemar bokna horoi tongani nagani bo sajago abisingo ungkha belakene sikon sa jaga tai samung numung to bini malia bo dujin je ekdom samung numung kroi tai bo aje a koto phameni khorang khana hori tongo tai je bini dol kuthirong no sakha nei bo wansogi manani nango tai bo wansoka angte katang sogilia tai angpufur thunyo abo simsi bo nasingja khai ngui tongani nangsiu tai arongkha belai kasang mani bai bini sori druk hypothermia nginai thunani nangnai aboni sai tai kunu upai kroi bo aboni baganyo belaki kirja ginai bo kasangma thuteke bo aro tongani nangajaka jahasni jara rescue team rok borok je kthui rok ba je jena borok sing khanya bai titola nokri thanani nangka tai o horizon nangkha bo thok rok awaz khanani nangka tai nuhnani nangka tosla keseng ke sengja tai o rescue team ro wansoka je tai o 3 din ngi paimani pore hingangke oro kebo kono kathang kari ka hnai borok wansogoi hapino borok kathi rutungani hnai borok rutungnani tolawo thangani nangkha tai o horizon je laidok singma nuginai bini belekhano kha basa kha tai belekhano khatong hojanani nangkha tai aste ke o je rescue team ro borok no jo horizon no kathang nungnani nangkha tai belai wana jangna nangkha tai horizon ke belekhina tongjangnani nangkha tai asuk je tola tui tola wo bono tubunani tai 3 din ngi thangka belekhino bini durbol nangkha o je horizon saya nangya ta tv singo 3 din ngi thangma bai tai bini mokol phyogi manasar no belai tana tani kani bo sajago tai o rescue team ro borok wansoka o borok no bahke kathang kari nai hinai tai oxygen borna arni khulogoi bono srapsa oxygen nani nangkha tai oxygen chap bahke bokisa lengi thanani nangkha tai bono kaham krengkha jodi kari tubnani hengke bono dati ke rescue team rok bono kasia baspo hai khlainai tini chap no riya khlainai tai bono jate tini chap ngyawoi tai bono baspo dawine phat kiti sanani abo kasia borok budi nalani nangkha bini sori saya nengya tai tini bising oxygen komo tongani durbolong jani bagai tai bono tu tisai tui phage hangke jate heart failing pun thuiman honai bono onek jotno khano basko baike tisai tubnani nangkha tai bo 2 din jorotoi ja sapna narang mayangai bo behus ngi sisengai tongani nangkha tai 2 din khano bono kahamke bina je oxygen chabrok truk komi bainai bo
duidi nengni serapanya ni sijapanya ni nangka tai sijapaki hangkan no bo puila okong no saka bo tai somudro bo samung khali anai sanani nangka hingke phadi singo kotha mane khnawoi nor beleng khato jaka nangka khayo je o je sara wal record bo 3 din je bahake tv singo tonginai bo sara wal ni record ngai kathang phaima ka hangke o horizon bo no ungkha je belai cheno record ngai thangka tamkho bo tongna ni tongya bo belai chen jom raja ba lore khlainai nyo basi phaini bo sajanani nangkha haringke khajan ta hotai bu noro ano kothman khanai beleng khato jaka nangkha khayo tebo kaham kahaman kothman khanamo songke noro like comment share subscribe bell icon khanya pai tak bodi jatani video ketal kaham norok nai mana ni baga sang situng jotona hambai tai lumbai ya